Запись барда да? Барда аһаа. Барда дии. Аха. Үтүө күнүнэн Саха сирэ диэххэ. Бүгүн онтон бу туох Туйаара Жиркова биһи менеджербыт туох бокуойа суох буолан бу улахан миссияны миэхэ туттарда. Туох Самара куоракка барыы тэрээһинигэр уонна сүүрэ көтө сылдьар. Бу аҕыйах хонугунан туох Саха сириттэн туох Түөрт диэххэ, түөрт быһыылаахтык бүгүҥҥү түөрт таххыбыппыт эбитэ дуу, сөп киһи бу Самара куоракка тыыннаах көрсүһүүгэ Андрей Артуровичпытыгар Андрей Артуровичпыт ыытар тренингар ол онно үөрэнэ уонна туох саҥа продукциялары билсэ бараары сылдьабыт. Ол онно ити сүүрэр сүүрэ сылдьар буолан бүгүн кыайан киирбэтэ. Онон онтон Туйаараҕа махтанабын эрэнэн миэхэ бу улахан миссияны туттарбыккар диэххэ. Итирдик уонна оттон билбэт дьоннорго бэйэбин билиһиннэриим. Мин аатым Татьяна Никифорова диэн. Мин буоллаҕына бэйэм Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын. Бу компанияҕа буолна кэлбитим Бэһис сылым уонна буоллаҕына бу манна кэлэн бараммын туох букатын отой миэхэ миигиттэн ыраах туох ыраах мин өйбөр-санаабар баппат диэххэ сөп. Ол оннук хайысхаҕа хайдах эрэ кэлэммин бу ол туох олорунан кэбиспиппин, онтон билигин бэйэм маны анааран көрөммүн соһуйабын эрэ. Ол гынан баран буолла туох барыта маннык силистээх-мутуктаах диэбит курдук барыта бэйэ-бэйэтиттэн ситимнэһэн онтон бу компания бэһис сылбын кэлэн олоробун. Отой туох бэйэм кэмсиммэппин, той манна кэлэн бараммын мин Ылбытым наһаа элбэх. Ол курдук доруобуйам да туһугар ыллым ситиһиини, өй-санаа да өттүнэн сааһыланыыга, холобура оттон бачча ааспытыгар дылы туох барытын ситиспит курдук ханнар, туох барытын билбит-көрбүт курдук ханнар этибит билбэппит-көрбөппүт наһаа элбэх. Элбэх эбит бу туох ситиһиилээх дьоннор бу үөрэхтэригэр, трениннэригэр, презентацияларыгар кинилэр тылларын тамаҕыттан уонна кинилэр үөрэхтэриттэн маннык иһиттэххэ уонна үөрэннэххэ ол ол оннук холобура бэйэҥ тугу ситиспэтэххин, тугу кыайбакка-хоппокко хаалбыккын иһин ону өйдүүр эбиккин. Сөп, онон буолан уонна ол эрэ буолуо дуо, туох дьону кытары үлэлииргэ, аны туран буолла бу туох биһиги туохпут бу бизнес диэн отой биһиэхэ холобур тус бэйэлэр отой ыраах диэтим дии туох сыһыана суох хайысхаҕа да хайысханы баһылыырга ол онно киирэн холобур социальнай сиэттэргэ үлэлииргэ аҥардас буоллаҕына бу төлөпүөн нөҥүө элбэх баҕайы дьон Үгүс дьон сатаабат функциятын диэххэ, нууччалыы буолан тылбаастаммат тыллара дии. Функция, функциятын билэн, көрөн, видеороликтары, рилстары уста үөрэнэн, бары өттүнэн барытынан холобура бу академияҕа кэлэн баран сайдар суолга үктэммиттэн диэххэ сөп уонна элбэҕи ылбыппыттан, уонна элбэх дьону кытта билсиспиппиттэн Онтон махтанабын эрэ диэххэ уонна үөрэбин эрэ бу компания кэлбиппэр. Эп оннуттан туох бизнеһин ылан көрөр буоллахха маркетина отой үчүгэй диэххэ. Эп туох уонна барыта социальнай бырайыак буоларын быһыытынан дьон туһугар диэн ол ол да быһыытынан холобура туох отой боростуой диэххэ сөп туох саха кыргыттара Бүгүн бу манна таххаары олорор бу Света Анисимова Бүлүүттэн сөп. Ол кини структуратыттан мин аахтах ааҕарбынан алта да алта бриллиант дуу, сэттэ дуу бу Саха сириттэн үүнэн таҕыстылар. Сөп. Вот ол курдук холобура биһиги бу маркетингмыт буоллаҕына туга крышата диэбит харайа суох. Ким үлэлиир, ким мөхсөр, Ким элбэҕи ситиһэ сатыыр, ким бу манан отой маннык туруулаһан туран дьарыктанар, ол кини туох улаханы ситиһэр. Уонна туох ол ол оннук ситиспит кыргыттар холобура оттон биһиэхэ эмиэ холобура элбэҕи этэллэр буоллаҕа дии, элбэҕи кинилэртэн эмиэ маннык хайыыбыт буоллаҕа дии, үөрэнэбит буоллаҕа дии. Вот онон буоллаҕына туох оттон бу академиябар махталым улахан диэн ити эттим. Билигин буоллаҕына туох Светлана киирдэ да, сөп. Инник улахан күүстээх туох структуралаах Бүлүүттэн сылдьар Светлана Анисимова бүгүн тахсыаҕа. Кини оттон эмиэ бу биһиги туох компаниябытыгар биир төһүү киһибит. Сөп. Туох Дьон туһа диэн эмиэ үлэтин тохтотон туран бу компанияҕа үлэлии киирбитэ уонна бу отон бастаан утаа туох үлэлии сылдьан баран үлэтин тохтотон туран бу билигин бу компанияҕа отой туох дууһатынан диэххэ ыалдьан отой ылсан илиитин ыһыктыбакка үлэлии хамсыы сылдьар киһи сөп киниэхэ билигин тылы биэриим. Сөп, Светлана бааргын дии? Холбоноҕун? Ааһа. Дьэ, Света дорообо. Ааһа. Үтүө киэһэннэр Ааһа. барыгытыгар. Дьэ, бу компанияҕа кэлбиккин, хайдах кэлбиккин, тугу ситиспиккин уонна билигин онтон Самараҕа бараары сылдьабыт диэбит. Ол, ол онно бараары, тоҕо эн ол Самараҕа бараары сылдьаргын, эҥин дьэ оттон барын саас-сааһынан кэпсииргэр диэххэ. Мгм. Аһаа, дьэ, эфиргэ тахсыбатаам ыраатта, дьэ, ити саас-сааһынан сатанара да суоҕа ду диэххэ бастатан. Оттон мин бу Бүлүүгэ, Бүлүү олохтоох буолабын, Светлана Анисимова диэн. Аа, бу бастаан эмиэ син биир бары курдук доруобуйабытынан кэлбитим бу компанияҕа. Аа, результаппын кэпсиир буоллахпына, холобура, чэ, бастаан утаа илиим ыалдьан, аа, ол онтон саҕаламмыта. Хамсаабат буолан хаалбыта. Ол ону да бииргэ үлэлиир коллегам миэхэ туох ссылка биэрбитэ. Мин бастаан эмиэ барыларын курдук тапсыйбытым, баат буолуо диэбитим. Дьэ онтон ол ссылканы көрө сытаарыммын арай биир дьээдьэ дьэ контрактура мааста дии-дии маннык илиитин өрө көтөҕө-көтөҕө быраастар эппиттэрэ хамсыа суоҕа диэбиттэрэ хамсаата дии-дии үөрэн аҕай кэпсээбитин истэммин нэһииччэ утуйан турбутум уонна хастыҥы күнүгэр ылабын диэммин сиэн саҕалаабытым. Ол курдук үһүс ыйбар хайдах илиим хамсаабыта наһаа соһуйбутум, үөрбүтүм уонна буоллаҕына дальше сииргэ санаммытым. Тоҕо диэтэххэ, оттон оҕо эрдэхпиттэн испэр проблемалаах этим, игин арааһа барытын иһэр этим, от бөҕөтүн иһэн, ол саҕана даже сэбиэскэй бириэмэҕэ баҕар өйдүүргүт буолуо, Кремлевская капсула диэн электроннай баар этэ. Ону серебрянайын уонна золотойун испитим. Тимир, оннугу ыйыстыбытым ол. Хайдах куттаммакка ыйыстыбыккын иин диэччилэр бааллар игин. Оттон ол үтүөрэр баҕаттан оннукка киһи тиийэр эбит. Били куттанаргын домнаҕын диэбит курдук. Ол оннук гынаммын бу уже төрдүс сылбар бардым, аһаабытым. Номнуо эбит сөп. Инньэ гынан буоллаан оттон бу шейный хондроз диэни билбэт буоллум, грудной хондроз диэни билбэт буоллум. Бу 2 сыл тухары холобура миигин беспокойи гыммата. Ити шейный хондрозпуттан оказывается мин төбөм ыалдьар этэ, ол онтугайым суох буолбут эбит, ону постоянно умнабын ити, хаһан да эппэппин. Аны туран буолла ис органым үчүгэй буолан эрэр. Ол бириэмэ арба даҕаны өссө обострение диэн барбытым. Ити дьоннор эмиэ бэргэтэр дии тохтоон хаалаллар дии. Ол онно мин эмиэ чуурдаай тохтуу ыспытым. Ону буоллаҕына отой олох тохтоомо, дьэ ити клеткаларгар тиийбит, ол иһин процесс барбыт диэннэр эппиттэригэр тугу санаан кэлбитим. Били саха эмчиттэрэ этээччилэр дии туох диэн. Үтүөрээри гыннаҕа бэргэтиэ диэн. Мин онну буоллаан ити таайым эмчит этэ, Дьөккөҥҥө аатырбыт сэбиэскэй бириэмэҕэ. Хахалыы эмтиир этэ, отунаан, игин били хааннааһын игин диэн. Ону ити ханаан кэлбитим бу кэнники эмиэ кини эмиэ инньэ диир этэ. Ийэбэр игин холобура ити дьэ отунан игин эмтээн ийэм эмиэ ис органы ыалдьар этэ, ол онтон бэттэх кэлбитэ кини эмиэ. Ону ити кэнники санаабытым. Дьиҥ иһинэ буоллаҕына, атын дьоннор ити эппиттэрин өйдөөн кэлбитим. Ол онтон ыла ити дьэ отой олох тохтообокко сиэҥ барбытым. Онтон буоллаҕына ол бүтэһигэр буол икки үс үс түөрт тыый вообще тугум да ыалдьыбат буола сылдьыбыта кинчик даҕаны. Ол онно мин үтүөрдүм диэммин наһаа үөрбүтүм, наһаа дьиктиргээбитим уонна айыбыын диэммин вообще тойлох эдэр оҕо курдук ойон туран, оронтон, наһаа үчүгэй утуйан, сэниэ бөҕөттө, тойлох били сүүрэкэлии маннык сылдьар буолан хаалбытым. Ону буоллаҕына оҕолорбор иин кэпсээн киирэн барбытым, ону улахан уолум буоллаҕына туох диэбитин наһаа өйдүүбүн. Чэ, маама биир сыл ис, онтон көрүөҕүм диэбитэ. Ону дьэ сүүрэ көрбөххүн да хайдах бачча сүүрэ сылдьар киһини маннык буотах этим баттаа дии-диибин дьэ этэммин уолум ол саҕалаан уже иһиспитэ. Онтон эмиэ сөбүлээбитэ, холобур, ол продукцияны үчүгэй баҕайы эбит ити день-ночь уруккутунан. Урукку продукция билиҥҥитэ диэн ночпут буоллаҕа дии. Ол оннук гынаммын, өссө буоллаҕына ити били сүһүөхтэрим ыалдьаллара сүттүлэр. Дьиктитэ диэн, холобура, билигин ыалдьыбат. Тарбах сүһүөхтэрэ ыалдьара диэн ити били чүөчэ климакстаатаҕына остеопорозтыыр диye. Ол онтон уже хаҕаланан киирэн барар. Ол онно биһиэхэ билигин холобура ити наһаа үчүгэй отой олох женская продукция таххан эрэр батта дии. Вообще отой олох эдэр чүөчэлэр абыраныахтара диэммин наһаа били белай завиһынан завистыбын диэбит курдук. Климакстарын отой олох наһаа үчүгэйдэ аһардыахтара. Биһи курдук холобура ыалдьыахтара суоҕа диэн батта. Аны кинилэр отой олох саҕалыахтарын наада ити продукцияны. Итинник оттон сиэн саҕалаан иһээрэммин, сыл аҥаара буолан баран, арай биллэриигэ илэйгэҕэ живой көрсүһүү диэн арай таҕыста. Дьэ онно Бүлүүттэн айаннаатым мин соҕотоҕун. Наһаа билиэхпин баҕарабын, истиэхпин баҕарабын, көрсүөхпүн баҕарабын. Ровно отпускам этэ. Инньэ гынаммын ол көрсүһүүгэ кэллим. Ол көрсүһүүгэ булан иһин элбэх этибит, билистибит, результаттары иһиттим, сөҕүмэр дьикти этилэр ол хаан эмиэ. Онтон булаана Туйаара туга эппит тыллара миигин бу дальше хамсанарбар төһүү күүс буолбута. Кини буоллаана туох диэбитэ, баччалаах үчүгэйи туһанан бараҥҥыт, хайдах дьоҥҥо кэпсээмээри гынаҕытый, үтүө үтүөннэн 100 төгүл кэлэр диэн. Ол онно буоллаҕына мин тугу санаан кэлбитим. Ити обычно ыаллар оҕолор хатамматахтарына били этээччилэр дьэ оо дьэ өбүгэлэригэр, төрдүлэригэр айыыны оҥорбуттар ол иһин диэн. Ол аата били кинилэргэ кэлэр буолартан куһаҕан кэлэр буола үтүө эмиэ кэлэр буоллаҕа дьыбат да. Ол аата мин үтүөнү оҥордохпуна дьэ оҕолорбор, сиэннэрбэр тиийиэ диэммин дьэ манна төбөбөр миэхэ ол киирэн хаалла. Инник гынан буоллаҕына дьоҥҥо кэпсиир эбиппин диэн ол миэхэ туох буолбута. Онтон үлэлии сылдьаарыммын оттон кэпсиир этим дьоҥҥо. Кэпсэтэлээн бараммын бастакы тугум буоллаҕына бу холобура дьоҥҥо хаҥара кэпсии үөрэммит тугум то ким да билэ эмиэ истибэт этэ. Били хатаан да кэпсээбэппит быһыылаах продукциябын да үчүгэйдик баҕар билбэтим буолуо билбэтим. Марафон көмөлөспүтэ итиннэ. Марафоннар хаҕаламмыттара. Бастакы марафоҥҥа, конечно, мин наһаа куттаммытым. Туйаараттан ыйыппытым, онно хайыылларый? Ол тоҕо куттаммытым диэтэххэ, били, оруобуна атыылыы олордохпуна боппуруос ыйытыахтара диэммин куттаммытым. Оччоҕуна мин дьэ бу атыылыы олорон хайда эппиэттиибин диэн. Ону буоллаҕына, һуу, боппуруос иин биэрбэттэр игин диэн тохтообута, кытын диэн. Ону кытынным, онно оказывается, били үөрэтэллэр эбит. Ол үөрэппиккинэн задание толорор эбиккин, оннук же били киһи үөрэнэр эбит. Холобура, саҥары үөрэнэҕин, туох уста үөрэнэҕин, батта дии видео, ролик игин дьэ, оннук хаҕаламмыта. Онтон ыла ити хас да марафоҥҥа сылдьаммын, билигин оттон дьоннор иһин туох куһааннык кэпсиигин диэбэттэр дьоттон иһин өйдөтөр курдук кэпсиибин быһыылаах диэххэ. Оннук. Ол булан оттон марафон көмөтө дии саныыбын. Уонна оттон биир туохпут буолла дии академиябыт үөрэҕэ. Мин итини буоллаҕына бастаан эмиэ өйдөөбөт этим, оттон кэнники маннык дии санаабытым. Наһаа үчүгэй эбит мин бэйэм кэпсээбэт эбиппин дии. Бу маннык дьоннор истэллэр наһаа үчүгэй баҕайы систиэмэ. Система диэн диэн өйдөөбөт этим. Эбит дии санаабытым. Мин дьоҥҥо ыытабын, кинилэр маны истэллэр, бүттэ диэн мин кэпсээбэппин диэн. Онтон буоллаҕына, оказывается, биһи сахаларбыт буоллаҕына итинниккэ наадыйбаттар эбит. Биһигиттэн, бэйэбититтэн истэллэрин ордороллор эбит дьэ. Чэ буоллун, оннук буоллун. Онтон буоллаҕына, холобура, соцсетька ити үлэлээһиҥҥэ игин Андрей Артурьевич наһаа үчүгэйдик академия үөрэтэр дии. Биһи холобура вообще тугу да хатаабат, билбэт дьоннор уже итиннэ үөрэннибит ити бу телефоҥҥа, соцсетьтэргэ үлэлииргэ, ити анонстары да ыыталыырга, дьэ даже ити капкут иин диэҥҥэ ди видео да оҥоробут, хайдыыбыт. Вообще наһаа үчүгэй дии. Астынабын ахай. Аны тон бастакы тон тугум буоллаана хамсааһыным туох Иркутскайга барааһын буолбута дии. Ол онно буоллаҕына, холобура, мин барымаары гыммытым, ону Ленам туохтаабыта, Лена Данилова дьүөгэм эн үлэлиэххин баҕараҕын дуо диэбитэ. Аһа, оттон баҕарабын диэбитим, сэмэй баҕайы ону эппитэ. Ото бу маннык эрэ живой встречаларга эрэ сырыттаххына эн сайдаҕын диэбитэ. Мгм. Ээ, да диэн бараммын дьэ ол билиэт ыламмын дьэ бассыбытым. Онтон дьэ Мгм. кирдьик ол онно ити иһитиннэ сытар эбит диэн санаатым. Отой олох тыыннаах көрсүһүүгэ мин дьиҥинэ ол президент иин көрө диэн бардаҕым дии уонна баалга Мгм. сылдьыам диэн. Онтон буллаана отой олох атын маннык били прямой контакт им буолан хайдах тутой атын өйдөбүл киирэр эбит Мгм. Мгм. Иннитин санаатым хайдар кирдьик билэ хайдан кэлэҕин отой олох. Бу наадалааҕын өйдүүгүн, бу дьоҥҥо наадалааҕын өйдүүгүн, онно өссө били фитопрепараттарбытын презентациялаабыта диэн. Оо, ол Мгм. онно ой наһаа үчүгэй продукциялар эбит диэн отой олох оо дьэ бу кини кэлэн итистибэтэҕин игин диэн били туохтар Мгм. киирэллэр эбит. Билигин даҕаны оннук буолара буолуо. Тоҕо диэтэххэ оттон эмиэ элбэх киһи кыайан бассыбаттар ити. Аны эмиэ итинник же туохтар киирэн кэлэллэрэ буолуо дии саныыбын. Иккиспит буолла Самара этэ дии. Самараҕа Мгм. баран кэлбиппит. Самара куоратын наһаа сөбүлээтим. Ол иһин отой олох бу Самара диэбиттэригэр үөрэ-көтө эмиэ баран эрэбин. Мгм. Аҥардас ол продукциялааһын эрэ диэн буолбатах. Арыый эрдэ даже бардым бу. Мин сүүрбэх сыска. Куораты М. сөбүлээтим диэххэ. Мгм. Наһаа үчүгэй куорат. Старинный город Чуйбай. Наһаа үчүгэй впечатлениелаах кэлбитим ааспыкка. Ол Мгм. оннук. Уонна туох диибиний? Ол бу Самараҕа барарбар эмиэ дьиҥинэ барымаары гыммытым ээ. Мгм. Телефон ылыахтаахпын диэммин атын баҕайы буолбутум. Ону Мгм. эмиэ Лена мөҥөтө итиннэ барыта. Эс Мгм. хайдах буолаҕын дии, ол телефону хаһан баҕар ылыаҥ дии, бу түгэн биир буолар түгэн диэн Мгм. быһааран биэрбитэ. Ону ити киһиэхэ итинник наада били быһаарар. Ону дьоннорбор эмиэ тоннигин диэн быһааран көрдөөтүм. Ону то ким эрэ киэнэ хатаммат, иҥичэ оннук буолла. Хайдах гыныахпытый, хоруктар аныгыскы игин дииллэр. Сөп. Мгм. Уонна буоллаҕына туох диэхтээхпиний? Умнан астым. Умнан астым. Мгм. Сөп, баҕар ким эрэ ыйытыылааҕа буолаары ыйытыы биэриҥ эрэ диэххэ. Кимиэхэ ыйытыылааҕый? Светланаҕа. Аха. То мин бу үлэбиттэн уурайбыт тугум буоллаан оттон бу наһаа үчүгэй проегын ханааммын, бу үчүгэй Мгм. продукциятын көрөммүн, бэйэм холобура били туһаланаммын, дьон эмиэ туһаныан наада эбит диэн ити өйдөөн. Мгм. Ото ити итиннэ ити ол ити 100 төгүл диэн туйаара эппитэ наһаа олох туохпар маннык мэйиибэр сылдьар этэ. То ол Мгм. көмөлөһөн ити Мгм. решение ыламмын уурайбытым. Холобура, маҕаһыыҥҥа үлэлиир киһи продуктовайга үлэлиир этим, ону буола бile арга атыылыыгын, табаах атыылыыгын. Ону буоллаҕына биир өттүнэн ол куһаҕаны атыылыы олорор биир өттүнэн үчүгэй продукция маннык баар диидими клеточнай доруобуйа дииди хаҥарарым хайда эрэ оруона баҕайы этэ. Ол Мгм. иһин буола выбор оҥорбутум холобура итиккиттэн биирин Мгм. дии. Мгм. Лучше холобура бу үчүгэй аһы тарҕаппытым ордук буолааччы куһаҕан аһы тарҕатаммын Мгм. үлэлээбитим диэн. Баччалаах возможноһа холобура мүччү туттахпын оттон мүччү туппат курдук диэн. Батта. Мгм. Соннук санаабытым. Мгм. Сөп. Кимиэхэ туох боппуруос баарый, тугу эрэ умуннабын, кэпсэтии курдук барара буоллум бэрт буолуо этэ. Мгм. Туох ити продукциябыт чахчы наһаа отой эпиккэ ылы туох туохха Дии. тэҥнэмэ продукциялар дии. Хастаабын баран Аһаа. көрдөххө, туһаммыт да дьон элбэх. Билигин холобура, Аһаа. өскөтүн биһи хаҥа хахалыырбытыгар буолна, туһаммыт киһи аҕыйах этэ дии. Аһа. Оннук Онтон этэ. биһи буоллаҕына ити Иркутскай Иркутскайга баран бараммыт, саҥа продукциялары аҕаламмыт, тарҕатаммыт, билигин дьон сэргэ туһаммыта элбэх буолан, билигин махтал Элбэх. да кэлэр уонна уопсайынан Этимэ, буоллаҕына, наһаа аһа, туох ханна даҕаны туохха да тэҥнэммэт, тэҥнэммэт продукциялар диэн сөп. Уопсайынан бу биһи компаниябыт буоллаҕына, били первый диэбиккэ единственный диэбит курдук нууччалыахха дии, туох Аһаа. компания дии. Манныгы хантан да Оннук. киһи билигин бу билигин бу билиҥҥи турукка туругунан хантан да булбаккын. Тойоххо киһи продукцията буоллаҕына аҥардас ити дии киберсетиин диэтэхтэринэ бүттэ эппиэтэ онно диэбит курдук дии. Аа. Бу буоллаҕына оттон Саамай оннук. айылҕа бэйэтэ оҥорон таһаарар хастааба буоллаҕа дии тиит маспыт туох сириһин отой дьон бар туох билиҥҥи холобура продукцияҕа ити биһиги сибиэскэй продукциябытыгар хастаабыгар барыларыгар баар. Онон холобура Ааха. ити продукциялартан хайатын эмитэ ылан холобура истэххинэ син биир туһалаах, син биир туһалаах. Оннук. Аһа. Онон наһаа үчүгэй отой бу универсальнай диэбит курдук барытыгар туһалыыр бу маннык продукция айыллыбытыгар Андрей Артуровичтыгар махтанар буоллахпыт дии. Уонна Оо, бу этимэ. Света Самараҕа баран эрэбин диэтэ уонна ити продукцияларын холобура ити таарыйан ааста үһү. Холобур билигин баран бараммыт бу аҕалыахтаах продукцияларбыт туһунан кыратык сырдат эрэ. Холобура, туоҕа women эттиҥ дии холобура бу success women диэн women диэн тылбааһа туох хахалта да дьахтар диэн буолаа диэбит Тэп Оннук. ол бу туох дьахталларга биһиэхэ бу хаамый кыһалҕабытыгар диир курдук туох тустаах органнарбытыгар туһалыыр улахан эмиэ отой хаҥа формуланан оҥоһуллубут сабыс-саҥа буруолуу сылдьар продукцияны дьаҕаламмыт тарҕатаммыт билигин эмиэ эппитим курдук Махтал ылыахпыт турдаҕа диэникитин дии. Аһа. Өссө Оннук. ханнык продукциялар баалларый дьэ эрэ? Мужской диэн продукция Во. баар. Дьэ, Мгм. дьээдьэлэрбит абыраныа этилэр. Мгм. Эр дьон Аа, кыһалҕатыгар туттуллар дии. эр дьон кыһалҕатыттан холобура ити простата диэн наһаа элбэх Мгм. эбит билигин уонна буоллаҕына билигин эдэр уолаттар кыайан оҕоломмоттор игин һээп ол онно Мгм. отой олох наһаа үчүгэй продукция. Андрей Артурович этэр дии ыаллар арахсыахтара уһуоҕа диир үчүгэй Мгм. баайдык этэр. Мгм. Аа, оҕолонуохтара диир, оҕото уһуохтаар. Наһаа үчүгэй Мгм. буолбат дуо? Ити били Мгм. эко диэҥҥэ холобура харчы бөҕөтө биллэр дии. Ол оннутугар Мгм. бу баара уоҕа холобура 4000-ҕа ылан иһиэхтэрэ дии. Ыйдааҕы Мгм. аһылык. Наһаа үчүгэй дии. Мгм. Вообще наһаа үчүгэй продукциялары тойон оҥордо. Ханыы-ханыы хайыыбын отой, кычыгыланабын диэбит курдук. Аны ити Мгм. дьиэли диэмик баарбыт мин ааспыкка кыайан амсайбатаҕым дии. Дьэ Мгм. ол иһин Мин эмиэ отой амсайа олох иликпин. күүстээхтик ылардыы сылдьабын. Мгм. Ити дьиэлибитин буоллаҕына мин холобура чүөчэлэр оһуоба сүһүөхпүтүнэн наһаа ыалдьабыт сөп. Ол иһин Мгм. буоллаҕына оһуоба биһиэхэ сахаларга ордук наада дии саныыбын. Холобура биһи Мгм. бу туох тымныы дойдуга олорорбут быһыытынан Мгм. Тоҥобут, хатабыт, инньэ гынан буола аны аһылыкпыт буола скуднай, мөлтөх, Мгм. биһи куруутун халадьыас иҥин сии сылдьыбаппыт, отой олох били эпикэл ытыа дьонноро баар кирдик ол туйахтарын буһарынан сииллэрэ буола постоянно иһэ. Онтон Мгм. буоллаҕына куорат условиятыгар ити маҕаһыыҥҥа биирдэ эмит баар буолар. Ону биирдэ эмит сиириҥ тугу да туһалаабат. Онтон бу Мгм. буолана холобура на постоянной основе иһиэтэххэ оттон сүүрэ сылдьар буолуохпут дии. Наһаа Мгм. үчүгэй Мгм. Ханна да носкирипии гыныа уоҕа, ханна да сүһүөх ыалдьыа уоҕа, Мгм. вообще наһаа үчүгэй. Аны ол таһынан оттон кожабы, баттахпыт, тыҥырахпыт, чүөчэлэр отто хаамый больной миэстэлэрбит дии. Мгм. Батта Уонна өссө бадаабыт Сээп баар уонна дии. аны бадаабыт. Вода вообще уникальная өтөй олох. Ити Мгм. холобура хатаан ууну испит дьон испэт дьоннорго оһуоба отой олох дьэ били баҕара-баҕара иһиэхтэрэ диэхпин баҕарабын ити амтаннаах. Аны туран буолла холобура оҕолорго Мгм. оҕолорбут ууну кыайан испэттэр дьэ. Ону буолла Мгм. ити маҕаһыыҥҥа холобура 2 лиитирэлээх сок буолла хаһый үс мөһөөхтө таххалаах. Мгм. Биһиэнэ буолла 2 лиитирэлээх суоппут буоллаҕына хас буолуоҕай? Мөһөөх 33 эрэ хоккой буолуоҕа. 2 Мгм. лиитирэлээх. Куола Мгм. амтаннаах, клубника амтаннаах уонна тайга амтаннаах. Онуттан куола амтаннааҕын оҕолор иһиэхтэрэ батта. Мгм. Биһиги холобура ол саастаахтар тайгаабытын айылҕабытыгар чугаспытын иһиэхпит. Наһаа үчүгэй Мгм. вообще тойолор. Мгм. Вот Ити ити буоллаҕына ити бу Мгм. Ити ити продукцияларбыт буоллаҕына, ити туохпутун били окислительнай средабытын отшелачивайдаан, били свободные радикалы диэннэр өрө М. туруохтара суоҕа. Оччоҕуна Мгм. биһиги ыалдьарбыт аҕыйыаҕа. Аҕыйах М. киирэн барыа онтон ол сэннэ билигин эдэр дьоннор итини иһэн саҕалаатахтарына вообще ыалдьыахтара да суоҕа уонна кырдьаллара вообще бытаарыаҕа. Мгм. Наһаа үчүгэй дии. Мин Ити даҕаны туох ити бытаардыам диэн олоробун диэххэ. Уотун оонньута оонньута суох бытаарар быһыылаах. Ити холобура бу биһи туох бородууксуйаларбытын сиир дьоннор били өрүү иһэр диэххэ тохтоло суох иһэр дьоннору маннык ылан көрдөххө били бастакы туохтарын уонна иккис холобура били до и после диэххэ сөп туох результаттарын көрдөххө бары уларыйаллар дии. Ол эрийэн Бары аһа. эдэримсийэллэр, бары туох кыраһыабай баа буолаллар, ыйааһыннара түһэр, эҥин буолана Оннук. син биир туох результаттаах. Вот. Били ол до Япония диэн хаартыскалары киһи таҥнары таары туруорар курдук буолар диэн. Сөп, ону туох ити ити продукциялары уонна дьэ бу Самараҕа барбыттар ылан кэлиэхтээхпит дии. Уонна кэлэн дьэ манна тарҕатыахтаахпыт. Сөп, ону оттон Сахабыт сирин дьонугар оттон туох этиэхэ аһаҕастык отой хайаабаккаҕа кэтэмэҕэйдээбэккитин бу барар кыргыттарга барар дьоҥҥо хакааста хакаастаан кэбиһиҥ. Уонна оннук түгэн буолбат. Бу билигин бараннар буолана той туох Самараттан бу оҥоһуллан таххар хобуотугар сылдьаннар, көрөннөр уонна туоха атыылаһаннар бу саха иһигэр аҕалан тарҕатыахтаахтар. Ону холобура эһиги бастакыннан холобура амсайыаххытын уонна эрдэттэн результат түмүк доруобуйаҕытын ылыахтан баҕарар буоллахха хакаастаан диэн ыҥырабын диэххэ сөп. Туох Бу кэнниттэн уонна күһүн хойутуу биирдэ атыыга таххаллар духуохтуу диэбит курдук дии. Онон буолла холобура билигин ылан кэбиһэр ордук буолуо дии саныыбын. Аха, уонна оттон билигин амсайан кээһэллэр эбитэ буолуо күһүн ото уверенно заказтыыр буоллахтара дии. А так ол маҕаһыыҥҥа таҕыстаҕына оо дьэ хакастыыбыт туһуох дуу диэн эмиэ маннык толкуй илки оннук бириэмэлэрэ уһаатар уһаан били ыарыыбыт дьиппинийдэр дьиппинийэн киирэн барар буоллаҕа дии. Вот ото билигин да толкуйдуу ыйдааччылар бассыҥ ээ билигин даҕаны бириэмэ баар. Наһаа үчүгэй. Баччалаа возможно. О билигин бардаххытына Самара сайыҥҥы туга буолар буолла. Биһи күһүн сылдьыбыппыт дии. Күһүөрү барбыккыт. Сентябрь этэ да? Бала туох балаҕан ыйыта да? Сентябрьга аһа быһыылаах этэ аһа. Даже кыргыттар онно үтүөлээбиттэрэ игин. Балаҕан ыйын бүтүүтүн диэки буолаат ини. Һээп, онон буолла токи Самараҕа туох тыыннаах көрсүһүүгэ барыы диэн хаамай биир өссө сүрүн тугун то мин бэйэм толкуйбунан һэп, баҕар ким эрэ ылыныа эбэтэр ылыныа ылынымыа диэххэ гынан ол оннук буолар, ол чахчы диэххэ сөп. Туох энергия ыла киһи барар. Оннук. Ол онно буолна тоҕо мин оннук диибин диир буоллаххына Иркутскайга сылдьаммын тиийэн бараммын ынырык отой маннык туох Кыраһыабай, доруобай, ситиһиилээх дьон дьону көрсөн дии, һэп кинилэр Үөрэр тэҥҥэ дьон. алтыһан, үөрэн-көтөн, аһа, кэлии диэн бэйэтэ улахан эмиэ туох эмп диэххэ чэ. Эмп диэн дьиктибэт тыл да буолар оттон киһи баран маннык дууһалыын диэххэ Мгм. Уонна итиннэ мин тугу тоҕо иэҕэн эттим диэҥити тоҕо итирдик буоллаҕына туох ол оннук турукка сылдьар кэмҥэр үөрэ-көтө сылдьар кэмҥэр саамай энергия маннык туох эргийэ турар кэмигэр ол онно Андрей Артурович тугар буоллаҕына маннык тренингар дьэ чахчы отой маннык энергетика отой туох Энергия маннык хайыыбат маннык Ааһа, сылдьыт эрэ киһи маннык ону маннык этинэн-хаанынан маннык хайыыр ылынар дии. Сөп. Ол оннук кэмҥэ баҕарыллыбыт баҕа санаа, ол оннук турукка сылдьаҥҥын эн сыал-сорук туруоруннаххына, ол оннук кэмҥэ сылдьан сыал-сорук туруорулуннаҕына, олоххун торумнаатаххына инникитин, сөп, былааннаатаххына, ол туолар. Инник кэмҥэ киһи баҕарыахтаах эбит, саамай баҕарар кэмин инник туруктаах, инник туоха эйгэлээх, итинник туоха күүстээх, энергетикалаах сиргэ сылдьар кэмҥэр. Ол иһин ити холобура этэллэр дии, холобура маннык туоха киһилээх хайаҕа барыахха наада дииллэр, ханна эрэ барыахха наада. Ол оннук эйгэҕэ Холобура, эйгэҕэ сылдьаҥҥын ол баҕарбыт баҕа санааҥ дьэ чахчы эппиккэ дылы били үөһээҥҥини кытары ситимнэһэн эйиэхэ туолар. Ити точно. Мгм. Чуолкай. Онон буолла холобура уонна буоллаҕына туох диэхпиний? Туох холобура бэйэм этиибин оһуохайдыыбыт дьэ холобура саахалар биһиги Оһуохайдыыбыт уонна оһуохайдаан бараммыт буоллаҕына, дьэ күүс-уох бөҕөтө буолан үөрэбит-көтөбүт, маннык хайда эрэ киһи маннык көтөҕүллэн хаалар диэбэт этэ. Вот ол оннук били туох ааһа эниэргийэ эргийэр, эниэргийэ хайыыр кэмигэр киһи баҕа баҕарар баҕа санаатын баҕарыахтаах сыал-сорук туруорунуохтаах. Мин ол иһин бараммын диэх бараммын онтон онно хайыаҕым аты туох баар баҕа санаам барытын этиэҕим диэххэ бу тугу баҕарарбын барытын этиниэҕим иин диэххэ туоларын туһугар. Вот. Ол, ол туһугар даҕаны киһи барыан сөп диэбит курдук. Уонна Андрей Артурович бэйэтэ буоланна боростуой киһи буолбатах. Кини буоллаҕына чахчы ананан кэлбит киһи диэн киһи ыналыыр дии. Инник киһи хуох да кэлиитэ буоллаа дии. Кини анарааттын үс биһиэхэ ананан кэлбит киһи дуу диэхпэр дылы. Инньэ кини энергетиката вообще аҥардас көрүҥүн да ылан көрүөххэ дии. Илэ көрдөххүнэ отой атын. Кини отой космический Атын? человек, хантан эрэ атын планетаттан кэлбит киһи курдук. Вот да. Онон буоллаҕына туох боростуой трениҥҥэ, боростуой презентацияҕа ол ол онно баран тугу гыналларый, ол онно баран истэмэн кэлэллэр дуо диэн курдук баҕар ким эрэ толкуйдуура буолуо диэн мин этэрим Оннук буолбатах отой туспа ураты тэрээһиҥҥэ дьэ бараары Онон буолла ким Светлана эппитин курдук буоллаҕына холобура маннык туох ким баҕар бараары кэтэмэҕэйдии сылдьар киһи баар буоллаҕына Баҕар ким эрэ маннык туох кып-кыраттан туохтан эрэ инньэ сылдьар киһи баар буолан тугу да көрүмэ барын барсыҥ биһиэнтэр Уонна оттон саха сирин дьонун ыҥырабыт сөп туох диэн бу эттибит диэбит маннык ханна да суох бу биһиэнин курдук туох компания сөп Ол иһин буоллаҕына отой туох киирэн кытаахтаһан Отой үлэлэһэн, ылсан, доруобуйаҕытыгар ситиһиини ылан, туох уйгулаах-быйаҥнаах буолан, ол аата оттон олоххутугар туох харчыланан, баҕарбыт баҕаҕытын толорон диэххэ сөп. Ол онно хаама-хаамай кыаҕы билиҥҥи туругунан бастакы нүөмэринэн бу компания биэрэр. Эттибит ити. Аҕыйах нэдиэлэ иһигэр үлэлээннэр, аҕыйах ый иһигэр үлэлээннэр. Алталар да Светлана? Бриллианнарбыт? Оннук быһыылаах. Аха. Алта саха иһириттэн саха кыргыттара буолла бриллиант буола оҕустулар. Бу улахан компания. 205 дойдуга үлэлиир компанияҕа кинилэр бу уже хаамай эппиккэ дылы бу чыпчаала диэн курдук да ол онно ол оннук рамканы толордулар. Сөп. Ону холобур Наһаа хаччыбыт үчүгэй возможность суох, биэрэр компания. туох биһиэхэ оччо да сөп буолуо, диэн биһиэхэ халарын толкуйдаахпыт Элбэх оннук туттубуттар ээ чэ наһаа ыарахан, ыарахан баҕайыга тыллыллар эбит эҥин диэбит курдук дии барда. Вот ол оннук иин буолбакка той маннык ити Андрей Артурович иин үөрэҕэр сылдьан ол ол оннук өйгүт-санааҕыт барыта туоха эмтэниллэн диэбит курдук өй-санаа эмиэ сааһыланар үчүгэй баҕайы туох уопсайынан дьоллоох дьон кэлэр компанията. Онон эһэми ол дьоннор Академияҕа ахсааныгар киирсиҥ киирэн диэн ыҥырабын. истиэхтэрин наада эбит. Аа? Академияны тойолохту туһан истиэхтэрин наада эбит уонна буоллаҕына ити живой встречаларга сылдьыахха наада эбит тойолох хаамый тугу этиннэһэтэр эбит. Онон туоххутун туох түгэҥҥитин төлө тутумаҥ диэн. Сөп? Аха. Ити эттэ дии, доруобуйабытыгар эмиэ хойутаан хаалыахпытын сөп, бачча үчүгэй продукциялары маннык туһаммакка хааллахпытына диэн Светлана эмиэ эттиҥ диэбит. Сөп? Онон барыта туох барыта кэмигэр буолуохтаах. Кэмигэр кэми куоттарбакка, кэмигэр бэйэни көрүнэн, кэмигэр кыаҕыран, кэмигэр итиһиилэнэн диэн курдук дии. Ону буолла холобура Холобура биһиги бу ол оннукка биһиги ким да үөрэппэтэх, ол иһин буолла ол оннук биһиги били ньаҕайан олорон хаалбыппыт. Онтон дьэ билигин кэлэн эмиэ холобура ити ол ити ситиһиилээх дьоннор үөрэхтэрин сылдьан бараммыт биирдэ өйдүүбүт дии. Ээ оннук эбит дуу диэбит курдук дии. Холобура бу билигин ким эрэ ити бу билсибит буолуо дии, бу ким эрэ киниэхэ эппит буолуон сөп. Оннук дьоннор холобура били ылбахха гына олороллор дии, били толкуйдуу ахай олороллор дии, уһун бириэмэни ыытаннар. Ону була кинилэр өйдүөхтээхтэр, бу кинилэр доруобуйалара көнөөрү бу ким эрэ кинилэргэ эппит диэн. Үөһэттэн оннук ыйыллан кэлэр. Ол ону ылыныахтарын наада эбит. Мин ханныыбын Туох арай барыта мин онно сойбут ылынарым кэлбэт. буоллун диэн. Минээх кэлбэт. Всему свое время дии. Аха. Бу Уонна били оннук. все, что делается, все хорошему диэн курдук. Бэйэтэ кэлэр. Аха. Бэйэтэ. Холобура миигин тус бэйэбин буолан холобура миигин аҕам сирдээн аҕалбытым манна. Туох бар тугум барыта киниктэн сибээстээх бу манна бу академияҕа. Онон хайдах аҕам бэлэҕин курдук кини. Уонна буоллаҕына туох билиэппиккэ ылы туох Ол мэнээх буолбатах буолаа дии Оннук кэлиэхтээхпин быһыылаах манна мин. Ол ону үчүгэй баҕайы киирдээн аҕана олордо истэҕэ дии этэбин дии миэхэ отой сыһыана суох. Мин көннөрү боростуой устуол буллаҕым дии. Аһа. Онтон арай биирдэ өйдөммүтүм ханна эрэ бу туох Андрей Артурович ийэм курдук отой долларовай миллионердарга үөрэнэ сылдьар эбит арай биирдэ өйдөммүтүм диэбит курдук. Да? Оннук курдук аһа. Курдук буолуо оннук. Онон туох барыта силистээх-мутуктаах барыта маннык ситимнээх. Ол ону өйдүөххэ Барыта наада. ситимнээх. Уонна били Андрей Артурович куруук этэр дии знак, знак, знак диир да? Э, эмиэ этэриҥ барыта туох ээ? Оруннаах баҕайы. Син биир туох эрэ баар быһыылаах маннык. Туох эрэ баар. Бэйэбит да билбэппитинэн. Оннук. Ааһа. Ону Аһаа, бэйэбит уонна наһаа үчүгэйдик холобура ити махталга да үөрэтэр дии. Ааһа. Холобура ити ууну да сатаан испэт дьоннор уу иһэр да буола үөрэннибит. Аны зарядка да үөрэннибит. Ити барыта барыта били маннык ситимнээх барыта хайда эрэ аспытын кытта дьүөрэлээн түөрэ барытын кини итинник оҥорон биэрэр дии. Үчүгэй баайбыттар. Хайда итинник киһи сөбүлүөх оҕон сөбүлдьиэх курдук. Ким да биһинэн Батта. да үөрэппэтэ. Ага. Уонна наһаа улахан диагнозтаах дьоннор аматыйдылар диэбит да. Ну, Туох киһи үөрэр эрэ. ааһа үөрэр эрэ. Холобура, улахан баҕа диагнозтаах дьоннор иин бэттэх кэлбиттэриттэн киһи үөрэр. Холобура, бу маннык аптаах ас баар буолан диэбит курдук продукция баар буолан. Ааһа. Холобура, Кырдьык аптаах биһи манныгын отой билбэт буоллахпыт. Биһи билэрбит эмп буоллаҕа диэбит да, табылыакка. Аһа, онтон дьэ бу маннык баар эбит, бу ол оннук быһаарыллар туга хайысхата баар эбит. Холобура, холобура, сарыйааһын ылан көрүөххэ диэбит да, дьон бааһыран өр байрай бөҕөнү көрөллөр диэбит да, ото үтүөрбэт, отой хроническай тухары үйэ-саас тухары маннык ол онно уже били хайаммыт курдук да, прикованный курдук буолаллар диэбит да. Эр ол оннук иҥин курдук ыарыылар иҥин ааһан хаалбыттарыттан киһини аһаа сөҕөр. Онон аҥардас да былынньыбытын ылан көрүөххэйий. Билигин бу бу продукцияны ылан иһэр дьон дабылыанньалаахпын диир киһини өссө булбаппыт буолуо өрүспүт дьоннортон дии. Отой Оннук аа, хоторон ааһа. буолуо. Онтон хайдах этэй да били хайдах курдук давлениенан киирэн барбыкка бардахха буолна эм аныыллар уонна уже все үйэ хаас тухары иһиэхтээххин диэн. На всю жизнь. Ону миэхэ Лариса анаабыттар үһү уонна бүттэ. Ол Лариса буолан үйэ-саас тухары миэхэ өссө ол Ларисам отой да туһалаабат дьон уларыта уларыталар диэбит курдук сөп. Туох эмин уларыталар диэбит курдук сөп. Онтон билигин таҥараҕа махтанабын дуу туох билигин ол эм испэппиттэ. Аха. Онон хинник холобура быһаарыллыбат диэн диэбит курдук холобура медицина холобура быһаарыллыбат диэбит диагнозтара холобура быһаарыллар бу маннык продукциялар таххыбыттарыттан дьоҥҥо Үчүгэй. биһи аҥарыахпытын, кэпсиэхпитин Дьолбутугар наадалаах. ааһа, Дьон дьолбутугар көрсүбүт ааһа айбыт дьолбутугар аһаахтар ини. Технология хайдан, үйэ хайдан, өйдөөх дьон баар буолан диэххэ. Дии. Онно махтанабыт эрэ. Уонна ол дьоннорбутун көрсө барабыт диэххэ наһаа үчүгэй да. Ол заводугар сылдьабыт, ол продукциябытын оҥорор дьонноруттар көрсөбүт. Наһаа үчүгэй. Кайф диэх. Уонна өссө элбэх лайфхак ылыахпыт, инсайт ылыахпыт үөрэхтэриттэн да. Олору билбэппит элбэх буоллаа дии билигин даҕаны. Уу, элбэх буоллаа диэхтэ. Үйэбит тухары үөрэнээччи буолар буоллахпыт. Онон холобур туох уонна маннык бу презентациялартан да көрөн холобура дьоннор уже хайаабыттара буолла маннык түмүк түмүк оҥорбут буолуохтарын сөп этэ. Хас биирдии киһи маннык кыттар дьоннор да Светлана курдук холобур кыттар дьоннор бары махтаналлар. Бары туһаммыттар доруобуйаларыгар дии, туруктарыгар. Ол аата чахчы отой эппиккэ дылы Үлэлиир. Ааһа, ханнык да туох харчыга туохха да тэҥнэммэт улахан маннык продукцияны тоҕо иниктиибин диир буоллахха уонна ол били харчыта ыарахан, тойо-майа ыарахан иҥин дииллэр дьэ да ол оннук иҥ гыммакка бэйэ туһугар түһүнэ Оннук буоллаа дии хайа. Оттон хаамый туох били хааһыран эрэр дьоннор толкуйбут обуза буолбатарбыт диэн оҕолорго. Наһаа Сөп, ыарахан Светланаҕа ким ыйытыылааҕый? Баһаалыста биэриҥ. Браво, Светлана. Дорообо, Баһаалыста, Розалия. иккиэн бииргэ олорор эбиппит, биир командаҕа. Биһиэхэ кырчыйдык сырдатыы Ленаны хайдах ыҥырбыккыный, менеджер эбиккин. Лена дьүөгэм дии, бодуруунньам. Бииргэ алтыспыппыт ыраатта. Иһиллэр да, харан хаалла да. Иһиллэр, иһиллэр, аһаа, дальше. Аһаа. Оттон Лена буоллаҕына оҕолонон Лена красавица буоллаҕа дии. Мин кинини көрө-көрө наһаа астынааччыбын сөп. Биир урут оттон биир эмиэ ханна эрэ компания бииргэ сылдьыбыппыт. Эһирдьэн испитим, онтон тохтоон хаалбытым. Ол онно кини наһаа кырыһыабай этэ. Мин наһаа астынааччыбын уонна киэн туттааччыбын Ленабынан. Ленам кырыһыабайыттан, Бүлүүм кыыһа кырыһыабай диэнтэн һэп. Бэйэбин аш кырыһыабай курдук сананааччыбын диэххэ кинини кытта сылдьаммын. Ону буоллаҕына оҕолонон уойан туохтаах уларыйан хааллаҕа дии били урукку кырасыйдаан. Ону Мин кини кырыһыабайын наһаа көрүөхпүн баҕарааччыбын. Отой олох ис сүрэхпиттэн. Ол иһин буоллаҕына есть клеточное питание биэрбитим. Маны сиэ, аха, онтон төлөөр диэммин. Дьэ, ону кини сиэн саҕалаан уже ыран киирэн барбыта. Онтон бэйэтэ системаҕа киирбитэ, үөрэммитэ, атыыласпыта, дальше сиэбитэ, уже результаттанан киирэн барбыта. Бастаан аҕыйах бириэмэ иһэн баран эмиэ сразу эппитэ, "Оо, хайдары наһаа чэпчээн хааллым" диэбитэ, ыйааһына. Ол оннук саҕаламмыта киниэнэ. Онтон атаак ити үлэлиир туга буолла именно академияны истэн кини хаҕалаабыта. Мин кинини үлэлиирэ да буолуо дии санаабатаҕым, если честно. Оннук. Ынырыгы үчүгэй менеджердаах эбит. Это, во-первых, очень приятно с вами познакомиться. Уонна буолла биһи Ленабыт диэн Лена буолар Лена дьэ чахчы красавица, умница, просто прелесть киһи. Ити киһи мин олох бэттэх кэлэн олоробун һэп. Бүтүн республика уже миигин истэн билэр, мин хайдах ыалдьарбын, мин хайдахпыный билигин сырыыгытыгар мин эһигини кытта баар буолуоҕум. Көрөбүт эйигин наһаа энергия бөҕөтө наһаа уларыйбыккын дии били хаартыскаҕын көрөн бараммын киһиэхэ барытыгар көрдөрбүтүм көрүҥ бу дии диибин ол до хаартыскаҕын буоллаҕына билигин маннык буолуон сөп этэ буоллаҕа дии диибин ону көрүҥүтүй бу диибин реклама бөҕөтө эйигин Елена бастаан туохха Розалия кэлбитэ? Туох топливоҕа? топливаҕа киирбитэ Ааһа, онтон ити доруобуйатын доруобуйатын хайаан баран ити үргүлдьү бардым да маркетинг үөрэтэн Аты бар. ти академияны истэн кини хайаабыта. Ол академия хуоҕа эбитэ буоллун баҕар наадыйа да хуоҕа этэ. Инньэ диэччи дии. Академияны истэр буоламмын, отой сарсыардааҥҥы олорон истээччи кини. Күн да күн аайы көтүппэт. Мин буоллаҕына биирдэ оннук кинини кытта тэҥҥэ ол олорсоорубун хасыҥ күнүр давлением таххыбыта. Ол иһин буолла ээ чапахай мин манна доруобуйаҕа кэлбитим. Онон түүннэри көрбөт эбиппин диэммин аккаастанан кээспитим. Түүннэри көрөөччүм суох. Ол оннутугар дьэ били хасыҥҥы күнүгэр дьэ үлэбэр холбономмун истэ сылдьабын, үлэлии-үлэлиибин. Онтон дьон атыылаһа кэллэхтэринэ паузаҕа туруора ээһэбин, ону сэтэллэр. Туоххун истэ сылдьаҕын игин диэн ыйытааччылар игин. Ол оннук оттон эбэһээт булгуччу истэр этим. Баҕар Светлана уонна миэхэ махтана махталбын этэр эбиппинэ. Оказывается, эн биһиэхэ олох бу я уже больше года бытта олоробун дии. Ол туххары Светланаҕа хаччыны ыытабыт Бэйэбит олох бухгалтердаах эбиппит диэн я горжусь вами, это тоже работа. Кэгэр олох сүүс төгүлэниэхэ үчүгэй кэллин эргийдин барыта. Биһиэхэ көмөҥ иһин. Махтал. Наһаа үчүгэй. Сөп, өссө Наһаа үчүгэй компания Ээ, махтал бөҕөтүн ылаҕын дьонтон. Бу баар дьэ кырдьык дьол, били туйаара этээччи буолта дьол диэн. Ону мин били махтал ыла илик буоламмын наар били маҕаһыыҥҥа үөҕүллэр эрэ буоллаҕыҥ дии атыыһыт киһи. Ол иһин буолан наһаа дьиктиргиир этим. Атыым дьэ кырдьык бэйэбэр кэлбитэ наһаа үчүгэй вообще. Киһи дууһата үөрэр. Элбэх киһи махтанылар диэ. Аһаа. Ээ, өссө кимиэхэ ыйытыылааҕый? Туйаара киирбит эбит. Туйаара тыллаҕын? Иһиллэр? Аа, тохтооҥ эрэ, билигин кыратык кэтэһэ түһүҥ эрэ. Лена Олорун таҕыста. Туйаара кириар дылы Мин оттон прямой менеджербын истэ олоробут бу наушнигынан олох Иһиллэр аха. Оттон билигин биһи бу ужин Даймонда буола турар. Бу үлэлээн кэлэммит, встреча оҥорон кэлэммит Приятного аппетита! Лена аны билигин бүттүү ханна олоробут бааргытый? Лена билигин ханна Казаньҥа. бааргытый? Оо, наһаа үчүгэй. Казань. Мгм. Э? Онтон өссө икки күннээхпит, ол кэнниттэн Самарабытыгар барабыт. Онон мин тапталлаах менеджербар, дьүөгэбэр Светланаҕа махтаныам этэ. Бастакыннан Кини именно миэхэ прямойдук оттон ити эфиргэ эппэтэ, но мин бэйэм этэбин булканы көрөн турааран үчүгэй буол диэн кини миэхэ кырдьык иэс продукция биэрэн билигин смело оннук этиэхпитин сөп. Оччолорго оннук диэбэт этибит саҥа саҕалыырбытыгар. Ол иһин мин киниэхэ наһаа махталым муҥура суох. Онон продукцияламмын наһаа үчүгэйдик тупсаран продукциябынан доруобуйабын бастаан тупсаран, ол кэнниттэн систематыгар киирэн Андрей Артурович мин таракааннарбын, мин өйбүн-санаабын сайыннаран, били эппиккэ дылы киһи киһи барыта бэйэтигэр киһини киһини бэйэтигэр киһини тэҥнээбэт эмиэ дьоннор бааллар, особенно лидердар. Ол иһин мин наһаа өйдүүбүн, Светабын, ол иһин махталбын тириэрдэбин эйиэхэ Света. Тамараҕа көччүйүөхпүт дии саныыбын. Билигин биһиги олох күүстээх үлэлэри куоракка уже амсайдыбыт. Онон Саха сиригэр хаһан тиийэрбит биллибэт. Аны билигин уже за 2 месяца заказ киирэн турар. Онно ыҥыраллар, манна ыҥыраллар, онон олох барыта расписано кырдьык били баҕарарбыт курдук. Аны бэйэм командабар икки дайман тахсыбыта бачча соһуйда. Бэйэм сороҕор сорох момеҥҥа бэйэм соһуйан турабын. Ол иһин Света ити командам дьонун махталыгар кыттыһан туран хаама ыарахан кэммитигэр ити буҕаалтыр диэн оттон өйдөөн сөбүлээн ааттыыбыт. Ону били кыргыттарбар ити махтаммыттарыгар олох кыттыһан тураммын өйөөбүккэр улахан махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал миигин үөрэтэргэр. Уонна хаамый бастакы айаммын Иркутскайга Света төлөөбүтэ. Аны этэбин. Оттон билигин уже мин киниэхэ сүүспүтүнэн махтанан тураммын, ол төлөбүрбүн төлөөн тураммын, өссө даҕаны махталым кини элбэх финансовай туһунан тиийдин диэммин алҕыыбын. Онон баһыыба сибэт. Наһаа үчүгэй. Ити курдук Светлана Боже, радости моя хорошая. Наһаа үчүгэй дии Светлана. Отой партнербуттан эҕэрдэ, махтал тутар дии. Өссө да инник эмиэ махтал кэлэ турдун диэххэ уонна Туйаара киирэҕин? Аһаа, киирэн эрэбин. Бу дьэ бүгүн кэпсиэҕим. Дьэ, наһаа кэпсэтии буола турар эбит. Ким эрэ микрофона мэһэйдиир. Аһа, туккаттан хомойуох иһин, дорооболорун үтүө киэһэнэн Хомойуох иһин барытын истибэтим, дьэ успейдааммын дьэ холбоннум, аа дьиэбэр бу дьэ киирдим диэн. Аһаа, онон буоллаҕына аа ото эрэйэбин Света элбэх киһи историята элбэх киһини долгуппут буолуохтаах, элбэх киһи дууһатын кылын таарыйбыт буолуохтаах. Тоҕо диэтэр Света олох дьиҥнээхтик үлэлии сылдьар киһи, олох туох баар били клеточное питание диэбиккэ диэри на клеточном уровне олох амбассадор Академия успех вместе буолан олорор. Мин Света үлэтиттэн уурайан туран манна үлэлэһэ сылдьарын наһаа сыаналыыбын олох. Просто ис дууһабыттан долгуйар тураммын сыаналыыбын. Тоҕо диэтэр, үлэттэн барыы диэн кытаанах решение буоларын билэбин. Бэйэм ааспыт суолум. Чэ, дайманнарбыт иккиэн да долгуһаннар диэбит курдук да. Аһа. Бэйэм ааспыт суолум уонна билигин холобура күн бүгүҥҥэ күн бүгүн Света холобура один из самых-самых туох верных лидеров аһа уонна наһаа махталлаах кини онон махталлаах уонна дьоҥҥо тапталлаах киһи манна ситиһиилэнэрэ чуолкай диэммин этэбин. Аһаа, бу биһиги академиябыт оннук дьону сөбүлүүр, оннук дьону уйар, оннук дьоҥҥо уонна ситиһиини биэрэр диэххэ да, дьону таптыыр, дьону өйдүүр уонна оттон бэриниилээх буолууну наһаа наһаа маннык эппиэти биэрэр, харданы биэрэр система бу. Сөп уоннаттан биир киэһэ уол айаҕын аппытыгар диэбит курдук да мелочи жизни диэн баа өйдөбүл баар дии олоххо кыра туох курдук дьайыы курдук гынан баран действие курдук биир киэһэ айаҕын аппыта ити бүгүн хайдахтаах курдук улахан хамсааһын буола турарый бүтүн Россияны хаардыы хаамар кыргыттар таҕыстылар Биир киэһэ айах атыллыбыт арыллыбытыгар диэбит курдук дии. Аһа, бу Ленаҕа үтүөнү баҕаран, бу предлагайдаан, этэн, тылын тиэрдэн, аһа, хайдахтаах курдук улахан долгун буола турар. Биһиги курдук күүстээх Лена хамаандатын курдук күүстээх хамаанда Россияҕа суох. Оннук. Онон түгэнинэн туһанан эмиэ Светаны эҕэрдэлиибин. Бу кыргыттар бриллиант уровеныгар поездка олорон диэн да Андрей Анатольевич иннэ диир на поезде на поезде диир. Поездка олорон үчүгэй баайтык үүнэн-хайдан, үөрэнэн, элбэх сири километры айаннаан, Саха сирин иһигэр төһөлөөх айаннаабыттара буолуой Өймөкөөн икки ардыгар, Изабелланы тэбэн холобура да. Аһа, Кристина даҕаны хайдахтаах курдук эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьан, наһаа элбэх эппиэтинэһи сүгэ сылдьан барытын ити оҥордо. Онон олох сөҕүмэр кыргыттар, сөҕүмэр үлэһиттэр. Онтон кинилэр баалларыгар Света эн буруйдааххын диэбит курдук кавычки. Наһаа үчүгэй аһа. Олох премьерга сылдьар улахан команда буола үүннүбүт дии. Үчүгэй. Онуттан саамай улахан товарооборот Холобура, Россияҕа, аан дойдуга биһиэхэ, Якутияҕа уонна Казахстаҥҥа. Сорох-хороҕор Казахстан сыалай страна буоллаҕа дии, государство. Сорох-хороҕор сыалай государствоны кыайабыт. Биһиги Якутия товарооборотунан оннук курдук күүстээхтик үлэлии сылдьар бу күүстээх лидердардаахпыт наһаа үчүгэй һэ. Уонуттан бүгүҥҥү киэһээни бу олох быыһаабытыгар, абыраабытыгар Татьяна Кирилловна олох үгүрү-сүгүрү диэбит курдук наһаа тууга-уокка түһэртэхпинэ аһа дьэ абытайдаах үлэни оҥоро сылдьыбыт Андрей Артурович уонна Николай Турушев буоламмыт аһа бүгүн эбиэттэн киэһээни быһа олох сибээскэ олорон дьэ бу боппуруоспутун дьэ түмүктээн эрэбит. Онон буллаҕына инник буолар эбит. Чэ киһи улааттаҕына диэбиккэ диэри улааттаҕына араас улахан боппуруостары га миккиллэр игин буолар эбиккин эмиэттэн школа бардым диэбит курдук бүгүн аһа Это бара сылдьабын бу. Бөөлүүн тренин бөөлүүҥҥү тренини истибит буоллаххына сюрприз бэлэмнии сылдьабын, подарок бэлэмнии сылдьабын диэбитэ дьэ ол вопрос мин үрдүбүнэн буолла диэбит курдук. Аһа. Сөп. Уонна Самараҕа билигин даҕаны барсыыга туох баар, шанс баар. Билигин даҕаны холобура таах ыллыгыт даҕаны олох последний вагон диэбит курдук олорсоҥҥут барсыаххытын сөп. Өссө билиэт өссө чэпчээбит, биһиги ыарахаҥҥа ылбыппыт эбит. Аһа. Онон буоллаҕына олох кып-кыраттан баҕар инньэ сылдьар дьоннор бааргыт буолуо. Олох дьолгутун куоттарыман диэммин этэбин. Элэ-была тылбын эттэхпин, тириэртэхпин буоллун. Тоҕо диэтэр мин билэбин, Сама живой трениҥҥэ сылдьыбат диэн тугун эмиэ билэбин эппинэн-хааммынан, дууһабынан, куппунан-сүрбүнэн. Аһа, бэйэ биһи бэйэбит кыра мэйиибитинэн бэйэбитигэр көҥүллэммэккэбит наһаа улахантан үчүгэйтэн хаалан хаалабыт эбэтэр эбэтэр кыарҕабыт олох бытааран хаалар. Аһа, онон буоллаҕына ким күүстээх баҕа санаалаах, ким күүстээх ыра санаалаах олох баһаалыста барсын. Туоххут даҕаны олох сүтүө-хайдыа суоҕа. Ол нэдиэлэ буолан кэлбиккит. Ол оннугар ити көрсүһүү эһиги олоххутун хайдахтаах курдук үчүгэйдик уларытыаҕай? Холобура, билигин билиҥҥи холобура турукпунан эттэхпинэ, биһиэхэ түүл-бүтүгэр да киирбэтэх үчүгэй быһыы-майгы буолуоҕа буоллаа дьиэннибитигэр. Вот, оннук наһаа үчүгэй. Хаарыантан олох хаалсыман, барсан иһин, барсан иһин, барсан иһин. Арай хаалбыт да буоллаххытына, өссө иккис вариант баар, Алмата. Казахстаҥҥа баран кэлиэхпит. Аһа, биһи уже билиэппитин ылан олоробут, Лена билиэтин ылан олорор. Онон аһа, Алматаҕа эмиэ барар шанс эмиэ баар. Оннук дьэ инник дьэммин олох барыгытын таптыыбын, барыгытын сыллыыбын, барыгытын кууһабын, наһаа үчүгэй энергияҕа сылдьабын, олох хайдах эрэ таптал энергиятыгар сылдьабын уонна бу биһиги кыргыттарбытын эрэнэн, итэҕэйэн бу барс барс биһигинниин бииргэ буолан барсан иһэр саҥа партнердарбытыгар, саҥа дьоммутугар эмиэ олох махталбытын тиэрдэбит итэҕэлгит уонна эрэлгит иһин диэн. Наһаа үчүгэй этии. Мин баарыҥҥыттан туох бу тугун презентация хаалан хааланыаҕыттан этиэхпин баҕарбыт санаабын бардын бардын наһаа үчүгэй сааһылаан этэн кэбистиҥ диэххэ. Ону манна эргитэн бардым тиэрдэ сатаатым даҕаны тиэйэн курдук инник арааһа тиэрпэтим быһаах. Эн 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 туох дьоҥҥо тиэрпит энергияҕын, эмоцияҕын мин эмиэ хаҕаланыаҕыттан этэ сатаатым, тиэрдэ сатаатым. Мгм. Вот наһаа үчүгэй. Чэ, покалабын. Аха. Э, итигирдик туох аатын ким көрдүгүт, биһиги лидердарбытын, туох Саха сирин чемпионкаларын диэххэ Аһа, Светланаҕа махтал, наһаа үчүгэйдик мантаххын эфиргэ туох бэйэҥ санааҕын бэстибиккэр, ситиһиилэри ситиһиилэргин кэпсээбиккэр, эн ити кэпсээбиккиттэн эмиэ элбэх киһи туох санаа туох санаата уларыйан, эмиэ туох бэйэлэрин туруктарын көрүнэргэ, уонна бу биһиги хампаанньабытыгар кэлэн эмиэ ситиһиилэнэргэ баҕар баҕа санаалара эмиэ кинилэргэ маннык ханан эрэ кыым буолан оҥойбута буолуо диэххэ. Һэ этэн туран бүгүҥҥү бу презентациябытын бүтэрэбит. Бэйэм наһаа үөрдүм, вообще туох эмиэ энергия бөҕөтө диэххэ наһаа үчүгэй Лена Туйаара киирэн киэргэппиккитигэр эмиэ улахан лидердарбытыгар эмиэ эһиэхэ эмиэ улахан махтал буоллун. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри. Пока, спасибо всем. Махтал. Махтал. Махтал.